Ih hnoi se Meiv Guoqv nyei janx nyei 5 hlaax 17 oc. Bun mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo yietc zungv aengx duqv gapv zunv yiem naaiv baaix zaangc Tin-Hungh, bun mbuo aengx duqv fu-sux Tin-Hungh yiem naaiv online, yiem Zoom oc. Naaiv bun mbuo aengx yiem naaiv mingh, yiem naaiv mingh mbuo aengx oix gapv hnyouv gapv za'eix daaih bun mbuo aengx zorqv mbuo nyei ziangh hoc daaih fu-sux Tin-Hungh bun mbuo maaih nauc nyitc nyei ceng mbuo nyei Tin-Hungh oc. Jangx jienv dieh norm leiz-baaix mbuo aengx da'nqaang daaih naaiv zoux leiz-baaix yiem naaiv weic zuqc mbuo mv gaengh, hungh jaa mv gaengh bun mbuo cuotv mingh zoux leiz-baaix yiem leiz-baaix dorngx oc. Bun mbuo jangx jienv mbuo ganh hmuangv doic caux jienv yietc zungv mienh muoz-doic cien-ceqv mbuo hiuv nyei heuc ninh mbuo daaih caux jienv mbuo bieqc naaiv zoux leiz-baaix yiem naaiv YouTube Live oc. Liuz hnangv jiex daaih norm leiz-baaix gorngv taux mbuo, mbuo yietc zungv gorngv Meiv Guoqv waac nyei leiz-baaix horqc jiez gorn i norm leiz-baaix oc. Ndorm yie mbuo duqv gapv zunv hoqc taux Matv^taai Sou, gorngv taux Yesu njaaux Faa^li^si Mienh ninh mbuo nyei hnamv nyei jauv se mv doix Ging-Sou. Mbuo aengx dieh norm leiz-baaix mbuo aengx gapv zunv borqv jienv naaic hoqc jienv mingh. Naaiv norm leiz-baaix hnoi yiem nduoh norm daauh aanx mbuo jiez gorn yiem naaic oc. Liuz naaiv meih mbuo haih bieqc yiem naaiv norm link naaiv Zoom naaiv bun mbuo gapv zunv yiem naaic hoqc dongh haih gorngv Meiv Guoqv waac wuov deix wuov. Jangx jienv muonz-muonz mbuo maaih daux gaux yiem hietc norm lungh muonz zanc weic ih jaax hnoi norm baengc naaiv oc, bun mbuo gorqv-mienh yiem gorqv-mienh nyei biauv daux gaux weic naaic. Ninh nyei hnoi gorngv taux mbuox mbuo yietc zungv mienh muoz-doic mbuo maaih hnamv jienv oix duqv mingh houc fin-saeng die nyei 100 hnyangx nyei sin nyienc hnoi wuov, weic zuqc hungh jaa mv bun mbuo jiex mingh, yaac mv bun mbuo gapv zunv camv nyei benx ziangh guanh nor, ninh mbuo mv maaih wuic aqv nor, heuc mbuo tengx fin-saeng gaux weic ninh nyei hnoi. Ih hnyangx yaac mbuo mv haih duqv gapv zunv nor, mbuo nyei hmuangv doic wuic wuov yaac daaih mv maaih aqv. Liuz nor bun mbuo longc ziangh hoc gorqv-mienh yiem gorqv-mienh nyei biauv, gorqv-mienh nyei laangz fu-sux Tin-Hungh, baaix zaangc Tin-Hungh. Liuz aengx duqv fienx daaih gorngv wuov ziepc zuoqv nyei m'sieqv dorn nyei bieiv zeiv nyei wuic wuov mv maaih aqv, weic zuqc mv haih duqv gapv zunv oc. Ei hungh jaa hatc jienv bun mbuo gapv zunv nor, mbuo mv maaih norm wuic aqv. Hnangv nor mbuo gapv zunv daux gaux weic norm ziangh hoc. Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Mv gunv yie mbuo yiem go yiem fatv, hlo fai gorngv haaix nyungc waac, yie mbuo weic Ziouv nyei hnamv yie mbuo juangc norm sin. Yiem ziex bung ziex loc mienh muoz-doic, ih ndorm yie mbuo oix gapv zunv oix baaix zaangc Ziouv. Yie mbuo oix zorqv norm ziangh hoc fungx bun Ziouv. Yie mbuo oix zorqv yie mbuo nyei sing-qiex baaux nzung ceng Ziouv, bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, bun yie mbuo nyei qiex benx hungh ndaang nyei faaux taux Ziouv tin-dorngh, bun meih duqv zipv. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh haic weic Ziouv nyei qaqv, Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei za'eix bun yie mbuo haih maaih ziangh hoc hnangv nor wuic buangh. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo yaac a'hneiv haic bun yie mbuo haih duqv hnangv nor gapv zunv baaix zaangc Ziouv. Laengz jeiv nyei yiem yie mbuo yiem naaiv deic-bung maaih bungx nqoi nyei leiz bun yie mbuo haih baaix zaangc, buoqc zaangc nyei jauv. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh weic meih nyei za'eix hnangv nor. Ziouv Tin-Hungh, ih ndorm yie mbuo oix fungx norm ziangh hoc bun Ziouv, dangh yie bun yie mbuo maaih nziex nzingx nyei hnyouv muangx doz bun fin-saeng njaaux yie mbuo nyei, bun yie mbuo muangx yaac za'gengh haiz daaih zanc jienv yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo mv haih la'kuqv, yaac bun yie mbuo haih benx dorh mingh longc yiem yie mbuo nyei ziangh maengc, bun yie mbuo ziangh maengc daaih mv maaih dorngx guaix, mv maaih dorngx nqemh nyungc, bun yie mbuo benx nyungc zeiv bun baamh gen duqv buatc gorngv Ziouv Tin-Hungh nyei mienh hnangv haaix nor, bun yie mbuo nyei njang-laangc, Ziouv nyei njang-laangc hinc cuotv yiem yie mbuo oc. Zaangc Diex Tin-Hungh, ih ndorm yie mbuo a'hneiv haic duqv hnangv nor gapv zunv yie mbuo fungx norm ziangh hoc bun Ziouv. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv nor ih zanc norm ziangh hoc nor mbuo muangx ninh mbuo dorh nzung nyei mienh dorh mbuo baaix zaangc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Cing-nzengc haic, cing-nzengc haic, mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh maaih hatc maaz hlo haic. Cing nyei Tin-Hungh za'gengh maaih hatc maaz hlo haic. Njoux Ziouv dongh zinh ndaangc yiem wuov dauh, Njoux Ziouv dongh ih zanc yiem wuov dauh, dongh aengx nzuonx daaih wuov dauh, mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh maaih hatc maaz hlo haic. Cing-nzengc haic, cing-nzengc haic, mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh maaih hatc maaz hlo haic. Cing-nzengc haic, cing-nzengc haic, mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh maaih hatc maaz hlo haic. Njoux Ziouv dongh zinh ndaangc yiem wuov dauh, Njoux Ziouv dongh ih zanc yiem wuov dauh, dongh aengx nzuonx daaih yiem wuov dauh, mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh maaih hatc maaz hlo haic. Dongh Ziouv nyei Singx Lingh buangh yie nyei lengc, yie baaux nzung ceng Ziouv Yesu. Dongh Ziouv nyei Singx Lingh buangh yie nyei lengc, yie baaux nzung ceng Ziouv Yesu. Yie baaux nzung ceng, yie baaux nzung ceng, yie baaux nzung ceng Ziouv Yesu. Yie baaux nzung ceng, yie baaux nzung ceng, yie baaux nzung ceng Ziouv Yesu. Dongh Ziouv nyei Singx Lingh buangh yie nyei maengc, yie baaux nzung ceng Ziouv Yesu. Dongh Ziouv nyei Singx Lingh buangh yie nyei maengc, yie baaux nzung ceng Ziouv Yesu. Yie baaux nzung ceng, yie baaux nzung ceng, yie baaux nzung ceng Ziouv Yesu. Yie baaux nzung ceng, yie baaux nzung ceng, yie baaux nzung ceng Ziouv Yesu. Baengh orn ndorm mienh muoz-doic oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih ndorm bun mbuo juangc jienv duqv buoqc zaangc weic Ziouv Tin-Hungh. Singx Nzung Sou 46 zaang hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh zoux yie mbuo ndaauh kaux nyei dorngx, yaac zoux yie mbuo nyei qaqv. Yie mbuo haaix zanc buangh zuqc kouv naanc, ninh yaac tengx. Dor-ziec mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, Ziouv yaac zoux mbuo ndaauh kaux nyei dorngx oc. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, mbuo nyei qaqv, Tin-Hungh zoux mbuo nyei domh qaqv. Tin-Hungh zoux Njoux Ziouv, Nqa'haav laai mbuo baaux diuh nzung, Yie hiuv Ziouv gunv njang hnoi. Naaiv diuh nzung bun mbuo maaih lamh hnamv. Maiv gunv mbuo yiem naaiv seix zaangc, mbuo mv hiuv duqv njang hnoi nyei sic haih maaih haaix nyungc cuotv. Mv baac mbuo maiv zuqc nzauh, weic zuqc mbuo sienx dingc Ziouv Yesu laengz nyei waac. Ninh laengz goux jienv mbuo. Ninh mingh ndaangc, ninh yaac ken jienv mbuo mingh. Yie maiv hiuv taux njang hnoi nyei sic, ziangh wuov hnoi, kungx funx wuov hnoi. Yie maiv baac jienv njang hnoi maiv njang, weic zuqc lungh maiv hmuangx nyei qangx. Yie maiv nzauh taux wuov ndaangc nyei jauv, weic yie hiuv Yesu nyei waac. Ih hnoi yie yangh gan jienv ninh mingh, weic Ziouv hiuv wuov ndaangc nyei sic. Njang hnoi nyei sic gengh maaih ziex nyungc, yie ganh yaac maiv haih bieqc hnyouv. Mv baac yie hiuv Ziouv gunv jienv njang hnoi, caux yie hiuv Ziouv ken jienv yie. Lamh ndie-ndie yie buatc njang jienv mingh, hnangv duqv yangh yiem wuov jiem-tengx. Nyungc-nyungc kuonx youh sic haih hengx nzengc, nyungc-nyungc nzauh goiv benx njien-youh. Mba'hnoi se zanc-zanc ziux jienv njang, yiem wuom hmien maiv maaih wuom-mueic. Nqa'haav laai duqv zipv Ziouv nyei en, dongh yie ganh zungv hnamv maiv zaah. Njang hnoi nyei sic gengh maaih ziex nyungc, yie ganh yaac maiv haih bieqc hnyouv. Mv baac yie hiuv Ziouv gunv jienv njang hnoi, caux yie hiuv Ziouv ken jienv yie. Njang hnoi nyei sic gengh maaih ziex nyungc, yie ganh yaac maiv haih bieqc hnyouv. Mv baac yie hiuv Ziouv gunv jienv njang hnoi, caux yie hiuv Ziouv ken jienv yie, caux yie hiuv Ziouv ken jienv yie. Ih zanc norm ziangh hoc mbuo gapv hnyouv muangx fin-saeng dorh mbuo muangx kuv fienx yiem naaiv mingh wuov douc oc. Baengh orn ndorm mienh muoz-doic yiem go yiem fatv, nduov lauh deix duqv buangh mienh muoz-doic. Mbuo yaac nduov duqv zoux leiz-baaix juangc jienv yiem leiz-baaix dorngh zoux leiz-baaix. Nor ih ndorm nduov duqv maaih qangx yiem naaiv buangh mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih nduov leiz-youz yaac nduov hiuv duqv mv deix jauv, wuov haih lorz duqv buatc jauv daaih tengx mbuo buangh doic yiem naaiv online. Duqv mbuo mienh waac haaix nor gorngv oc, yiem naaiv finx fai wuov mienh muoz-doic hnamv daaih mbuo yietc zungv yiem longx nyei, yie mbuo ganh hmuangv doic se wuov yietc zungv yiem longx nyei. Ih ndorm se oix dorh deix wuov Ging-Sou nyei waac daaih orn mbuo nyei hnyouv. Hiuv duqv gorngv buangh zuqc mv deix jauv, mv deix sic, mv deix i ziex norm hlaax nyieqc mbuo dauh dauh, wuov yaac mv haih cuotv mingh haaix ndau, yaac mv haih wuic buangh doic. Maaih deix wuov se ndoqc yiem biauv, maaih ziex nyungc kuonx hnyouv nyei jauv, maaih deix ndortv gong, maaih deix wuov maaih baengc zeqc naanc, wuov hoic jienv mbuo mienh muoz-doic. Mbuo wuov maaih nzauh camv, buatc janx cuotv wuov, nor gorngv taux ih zanc norm ziangh hoc maaih mienh camv, za'gengh maaih benx wuov nzauh nyei baengc yiem ninh mbuo hnyouv weic zuqc ninh mbuo za'gengh buangh zuqc aqc nyei qangx weic zuqc ndortv gong fai maaih baengc fai yiem biauv oc, ninh mbuo za'gengh yaac buangh zuqc ndoqc nyei jauv, mv haih duqv buangh doic daaih maaih ndoqc, maaih benx hnyouv nzauh, hnyouv huaang nyei sic cuotv camv nyei. Nor mbuo ih ndorm Ging-Sou nyei waac, deix Ging-Sou nyei waac daaih orn bun mbuo mienh muoz-doic hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem oc. Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem nyei, mv gunv mbuo yiem haaix, mbuo zoux haaix nyungc, nduov, mbuo maaih Tin-Hungh caux mbuo yiem nyei. Yiem naaiv Nzamc Leiz-Latc Sou 31 zaang da'6 yiemc caux da'8 yiemc, caux nduov Yo^su^waa da'1 zaang da'5 yiemc, nduov aav dangh mbuo gorngv taux naaic mv baac jiez gorn yie oix gorngv deix nduov yie ganh nyei maengc, dongh wuov yie faix nyei ziangh hoc cuotv seix daaih mv maaih die oc, yie mv maaih die, maaih maa hnangv. Liuz mbuo faix nyei ziangh hoc mbuo haiz mv maaih domh mienh goux mbuo, mv maaih, mbuo buatc domh mienh nduov mienh deic-bung mienh fu'jueiv maaih nduov die maaih maa, ninh mbuo maaih nduov domh mienh ziux goux ninh mbuo, dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei maaih domh mienh lorz bun ninh mbuo. Yie ganh nyei nza'hmien buonc yie se mv duqv hnangv naaic oc, se nduov buangh zuqc aqc nyei qangx, yaac maaih qangx nduov buangh zuqc ging-borqc wuov mbuo nyei haih nziaauc doic, fu'jueiv doic, wuov caux mbuo wuov deix domh baan mienh mbuo buatc ninh mbuo maaih nyei, mbuo yaac mv maaih. Liuz maaih qangx ninh mbuo yaac gorngv doqc mbuo, maaih qangx ninh mbuo yaac nduov zoux cunv bun mbuo weic zuqc mbuo mv maaih domh mienh tengx mbuo oc, mbuo mv maaih domh mienh goux mbuo, mv maaih domh mienh yiem mbuo nyei nqa'haav nqaang nduov tengx mbuo zungx qaqv. Hnangv naaic bun mienh deic-bung mienh mangc mv faaux mueic mbuo, gorngv doqc mbuo, maaih qangx ninh mbuo yaac nduov za'gengh zoux mun mbuo yaac maaih nyei. Yie jangx duqv maaih nzunc nduov, ninh mbuo yaac zoux mun yie camv nyei, nduov weic mbuo mv maaih domh mienh, mv maaih domh mienh caux yiem. Hnangv naaic mbuo nduov haaix zanc mbuo mv maaih Tin-Hungh caux mbuo yiem nor, mbuo se haih benx hnangv naaic oc. Mbuo haih benx nduov mv maaih mienh tengx mbuo. Mv baac Tin-Hungh laengz nyei waac, Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo gorngv ninh zanc-zanc caux mbuo yiem. Yiem naaiv mbuo mangc nduov, mangc deix Ging-Sou oc. Naaiv se nduov Mose gorngv nyei waac bun taux I^saa^laa^en Mienh caux ninh juix waac bun taux nduov Yo^su^waa oc. Da'6 yiemc naaiv ninh gorngv, naaiv se dongh Mose mbuo oix dorh I^saa^laa^en Mienh jiex Yo^dan Ndaaih bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung aeqv, Mose nyei ziangh hoc nzengc aqv. Nduov Tin-Hungh mbuox ninh gorngv, meih oix zuqc mbuox Yo^su^waa dorh mv guanh mienh jiex ngaanc bung ziqc ndoqv liuz mingh bieqc ninh mbuo siang nduov Kaa^naa^an Deic-Bung. Hnangv naaic nduov Mose gorngv nyei waac se juix bun nduov I^saa^laa^en Mienh liuz yaac jaa waac bun taux nduov nyei Yo^su^waa mbuox ninh nduov benx bieiv dorh wuov deix oc. Ninh mbuo nyei waac se, ninh nyei waac se hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv ndaauv nyei lorqc, mv baac se naaiv se nduov yie gorngv longc jienv nyei waac, yie zorqv nduov longc jienv nyei waac daaih hnangv. Se gorngv mbuo mangc nduov Nzamc Leiz-Latc Sou naaiv ninh ndaauv nyei oc, ninh gorngv nyei jauv camv nyei, gorngv taux nduov hnangv haaix nor dorh mienh jiex la'haaix. Mv baac se ih ndorm nyei waac se mbuo jamv daaih nangv nyei gorngv longc jienv nyei waac oc. Se ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc henv zungx jienv daamv, maiv dungx gamh nziex. Ninh mbuo ziouc haeqv ganh, weic zuqc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, caux meih mbuo mingh. Ninh yietc liuz maiv bungx nqoi, maiv bungx ndortv meih mbuo yaac maiv guangc meih mbuo. Naaiv yiem 6 yiemc wuov oc. Mv deix se jaa waac bun taux I^saa^laa^en Mienh, gorngv taux I^saa^laa^en Mienh, mbuox I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo zuqc henv, ninh mbuo zuqc zungx daamv, zuqc maaih qaqv, mv dungx gamh nziex, mv dungx lungh hluotv gamh nziex wuov ndaangc nyei sic, weic zuqc ninh mbuo bieqc wuov bung Kaa^naa^an Deic-Bung nyei ziangh hoc ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo oix zuqc buangh haaix nyungc. Weic naaiv Tin-Hungh mbuox Mose gorngv, heuc Mose oix zuqc mbuox ninh mbuo gorngv Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem, Tin-Hungh yaac caux ninh mbuo mingh. Hnangv naaic ninh mbuo zuqc zungx daamv, ninh mbuo yaac zuqc, ninh mbuo maiv dungx gamh nziex. Weic se gorngv mbuo haaix zanc mbuo maiv maaih wuov Tin-Hungh caux mbuo yiem fai mbuo haiz hnyouv faix fai hnyouv namx fai mbuo mv hiuv duqv ndaangc nyei sic naaic, mbuo zoux bun mbuo ganh hnyouv faix daamv faix daaih mbuo maiv doic mingh wuov ndaangc nyei sic oc, mbuo maiv doic mingh wuov ndaangc, laamz zaux mingh wuov ndaangc. Hnangv naaic Tin-Hungh mbuox ninh mbuo ndaangc gorngv mbuox ninh mbuo, ninh mbuo zuqc mingh jiex ngaanc Kaa^naa^an Deic-Bung mv baac mbuox ninh mbuo zuqc henv, ninh mbuo zuqc maaih daamv, ninh mbuo maiv dungx gamh nziex, weic zuqc Tin-Hungh laengz waac mbuox ninh mbuo gorngv Tin-Hungh oix caux ninh mbuo mingh, Tin-Hungh oix caux ninh mbuo yiem, maiv guangc ninh mbuo. Hnangv naaic jiex ga'ndiev 6 yiemc, ga'ndiev 8 yiemc ninh gorngv, Ziouv ganh oix yiem meih mbuo wuov ndaangc maengx. Ninh yietc liuz maiv bungx ndortv meih yaac maiv guangc meih. Maiv dungx gamh nziex yaac maiv dungx hnyouv huaang. Naaiv yaac fih hnangv nyei oc. Daaih dongh wuov joux waac gorngv mbuox Yo^su^waa gorngv mbuox ninh oix zuqc wuov mingh wuov ndaangc, maiv dungx gamh nziex. Tin-Hungh caux ninh yiem yietc liuz maiv bungx ndortv ninh yaac maiv guangc ninh. Hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo ih zanc mbuo buangh deix zungv sic, buangh deix zungv aqc nyei qangx, yaac mv zeiz daan mbuo ganh buangh oc. Naaiv lungh ndiev ziex norm deic-bung haaix dauh yaac buangh fih hnangv nyei. Weic haaix diuc mbuo buangh oc? Naaiv se nduov benx wuonh baengc fai benx nduov mienh zoux cuotv daaih nyei nduov baengc fai, mbuo mv gaengh hiuv dingc. Ih zanc ninh mbuo corc se nduov zaah mangc jienv nyei gorngv zien-zien aqv. Mv deix naaiv za'gengh benx wuonh baengc yiem wuov nziaaux daaih fai, mv fai nduov yiem ninh mbuo zoux ndie nyei dorngx ninh mbuo zoux daaih liuz ninh mbuo bungx cuotv daaih ninh mbuo nyiex zuqc daaih liuz hnangv naaic fai, mv gaengh hiuv, ninh mbuo corc se zaah jienv nyei. Liuz Tin-Hungh yaac laengz waac bun Yo^su^waa fih hnangv nyei oc. Naaiv yaac gorngv taux, Yie hnangv haaix nor caux Mose yiem, yie yaac oix hnangv wuov nor caux meih mbuo yiem. Caux meih yiem, yie zungv maiv leih nqoi meih yaac maiv guangc meih. Naaiv se yiem Yo^su^waa nyei waac, yiem Yo^su^waa nyei sou 1 zaang 5 yiemc. Naaiv yaac hnangv naaic gorngv nduov, Tin-Hungh yaac laengz waac dongh zinh ndaangc Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh Mose mv guanh mienh, Mose dorh jienv mv guanh I^saa^laa^en Mienh yiem I^yipv Deic-Bung biaux taux nduov ndaaih hlen, dongh wuov se ziouh baengh nyei dorngx. Tin-Hungh hnangv haaix nor ziux goux Mose, Tin-Hungh yaac mbuox Mose gorngv ninh hnangv haaix nor caux Mose yiem, ninh yaac oix caux nduov Yo^su^waa hnangv wuov nor yiem. Hnangv naaic mbuo maiv dungx guangc, ninh yaac maiv guangc Yo^su^waa. Liuz mbuo maiv dungx nzauh heix taux gorngv ih zanc mbuo nduov buatc mv deix sic mbuo nziex maaih waac naaic gorngv, mv maaih Tin-Hungh fai? Maaih Tin-Hungh nyei yietc zoux hnyungv Tin-Hungh bun mbuo buangh mv deix sic, mbuo maaih haih maaih waac naaic taux naaic oc. Tin-Hungh laengz waac bun Yaakopv yaac fih hnangv nyei oc. Tin-Hungh naaiv, yie oix dorh mbuo mingh mangc taux nduov Tin Deic Douh. Ih hnoi nyei Ging-Sou nyei waac mbuo oix gorngv taux i dauh mienh nyei jauv-louc dangv nduov yie gorngv taux naaic. Da'yietv oc, naaiv se nduov Tin-Hungh laengz waac bun Yaakopv yiem nduov 28 zaang 15 yiemc wuov. Ninh gorngv, Jangx jienv oc, maiv gunv meih mingh taux haaix, yie caux meih yiem. Oix goux jienv meih, yaac oix dorh meih aengx nzuonx taux naaiv norm deic-bung. Yie zungv maiv leih nqoi meih, taux yie zoux ziangx yie laengz nyei waac. Naaiv nduov mbuo da'nqaang mingh mangc, da'nqaang mingh mangc taux Tin Deic Douh dongh wuov Yaakopv caux ninh hmuangv doic oix buangh nyei. Yaakopv oix buangh nyei se hnangv haaix nor? Mbuo hiuv duqv nyei oc. Se gorngv mbuo doqc nduov Tin Deic Douh, mbuo hiuv duqv liuz, mbuo mv buatc nyei sic, wuov ndaangc nyei sic, mbuo mv hiuv duqv, mbuo mv hiuv duqv hnangv haaix nor buangh haaix nyungc oc. Mv baac nduov Tin-Hungh hiuv nyei, Tin-Hungh hiuv ndaangc oc. Mbuo a'jang naaic gaax joux waac gorngv, mbuo hnangv nor mbuo weic haaix diuc mbuo caux se bun mbuo buangh naaiv deix sic? Mbuo yiem naaiv baamh gen, naaiv norm baamh gen se benx nduov Saadaan gunv nyei baamh gen oc. Se mv zeiz Tin-Hungh gunv, mv baac ih zanc se benx baamh gen se nduov Saadaan gunv. Hnangv naaic mbuo buangh nyei naaic, mv zeiz mbuo sienx Tin-Hungh mienh ganh buangh hnangv. Dongh mv sienx Tin-Hungh nyei, sienx ganh nyungc buoqc zaangc nyei, yietc zungv yaac duqv buangh fih hnangv nyei. Mv deix baengc, mv deix sic, mv deix jauv yietc zungv buangh fih hnangv nyei oc. Se benx Saadaan gunv nyei dorngx norm baamh gen naaiv. Se yiem ga'ndiev naaiv Yo^han, Yo^han nduov 16 zaang 33 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, naaiv se Yesu gorngv nyei waac. Ninh gorngv, Yie hnangv naaiv mbuox meih mbuo, oix meih mbuo caux yie juangc maengc ziangh ziouc duqv baengh orn. Yiem naaiv baamh gen meih mbuo maaih kouv naanc, mv baac gunv bungx hnyouv, yie hingh jiex baamh gen mi'aqv. Naaiv Yesu mbuox mbuo gorngv, mbuo yiem norm baamh gen naaiv mbuo daaih buangh zuqc nyei weic zuqc Saadaan gunv nyei dorngx. Mbuo daaih buangh nyei sic naaic mbuo mv haih simv cuotv, haaix dauh yaac buangh nyei. Mv baac mbuo hnangv haaix nor yiem mbuo nyei ziangh maengc, mbuo hnangv nor ziangh, mbuo hnangv nor nduov gunv duqv mbuo ganh. Mbuo se maaih Tin-Hungh oc, mbuo maaih Tin-Hungh. Haaix zanc mbuo maaih qangx, mbuo maaih buangh zuqc nzauh, buangh zuqc aqc nyei qangx, mbuo lorz Tin-Hungh, mbuo bangc Tin-Hungh. Tin-Hungh benx mbuo ndaauh kaux nyei dorngx. Tin-Hungh benx mbuo nduov nyei fin-saeng. Tin-Hungh benx mbuo nyei nduov ndie-sai. Tin-Hungh benx nduov orn hnyouv nyei wuov dauh, mbuo nyei doic, orn hnyouv nyei doic. Hnangv naaic Tin-Hungh, Yesu gorngv mbuox mbuo gorngv, yiem naaiv baamh gen mbuo daaih buangh kouv naanc nyei, mv baac mbuo zuqc bungx hnyouv. Mbuo bungx hnyouv haaix dauh? Bungx hnyouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaic se gorngv mbuo haaix zanc yiem nduov, mbuo mv yiem Tin-Hungh nyei huingx gu'nyuoz, mbuo cuotv ziqc huingx ga'nyiec, mbuo se haih zuqc nduov Saadaan daaih hoic mbuo oc. Mbuo nyei, mbuo sienx Yesu mienh naaiv mbuo se mbuo bangc kaux Tin-Hungh. Tin-Hungh se hnangv yietc norm biauv nor. Se gorngv mbuo maaih mbiungc maaih nziaaux daaih hlo nyei nor, mbuo bieqc biauv gu'nyuoz mingh, mbuo yiem gu'nyuoz biauv, mbuo guon jienv biauv nor, mbiungc yaac liemh mv zuqc mbuo, nziaaux yaac buonc mv zuqc mbuo. Hnangv naaic, mbuo se gorngv mbuo yietv cuotv ga'nyiec ziqc biauv nor, mbuo yaac zuqc mbiungc liemh. Hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo haaix zanc jangx zuqc mbuo buatc duih mbiungc fai maaih mbiungc nziaaux daaih fai, mbuo gaanv bieqc biauv oc, mbuo zuqc gaanv bieqc biauv mingh bingx. Hnangv naaic mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo se gorngv buangh zuqc aqc nyei qangx, mbuo zuqc gaanv jienv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, bieqc Tin-Hungh nyei biauv, bieqc Tin-Hungh nyei dinc, daaih nduov lorz Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh tengx mbuo oc. Jiex mingh hnangv jiex gorngv nor, mbuo mangc taux i dauh mienh nyei maengc. Da'yietv dauh se benx Yaakopv oc. Yaakopv, nduov, Yaakopv yaac maiv mengh baeqc taux wuov ndaangc nyei ninh oix benx cuotv nyei sic. Da'yietv naaic ninh, Yaakopv ninh yaac benx yietc dauh nduov maaih Tin-Hungh caux ninh yiem oc. Yaakopv yaac yietc dauh benx Tin-Hungh caux ninh yiem. Ninh yaac sienx Tin-Hungh longx nyei yietc dauh. Ninh hmuangv doic yaac sienx Tin-Hungh longx nyei yietc dauh. Mv baac dongh wuov ndaangc ninh oix buangh nyei sic, ninh maiv gaengh mengh baeqc, ninh maiv gaengh hiuv oc. Yaakopv nyei hmuangv doic yaac zuqc buangh taux ngorc nyei jauv oc. Mbuo hiuv duqv gorngv Yaakopv mbuo nyei hmuangv doic, ninh mbuo oix buangh aqc nyei qangx. Yaakopv yaac buangh zuqc nzauh weic zuqc ninh zuqc, ninh nyei fu'jueiv yaac zoux nduov waaic sic. Naaiv mbuo hiuv duqv taux se gorngv mbuo mangc nduov, nduov Tin Deic Douh yiem naaiv 37 zaang mingh taux 50 zaang naaic gorngv taux Yaakopv caux Yosepv nyei maengc. Yosepv se benx yietc dauh nduov Yaakopv nyei dorn-faix, dongh wuov ninh hnamv jiex wuov dauh wuov oc. Yaakopv buangh nyei naaic se ninh mv gaengh mengh baeqc taux, ninh mv hiuv duqv taux oc. Mv hiuv duqv taux wuov ndaangc nyei sic gorngv ninh mbuo oix zuqc buangh ngorc yiem 7 hnyangx gu'nyuoz naaic, ninh mbuo buangh zuqc ngorc naaic, ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv naaic, ninh mbuo mv mengh baeqc taux naaic. Aeqv, dongh Tin-Hungh jaa-ndaangc mbenc bun ninh mbuo nyei, ninh mbuo yaac mv mengh baeqc oc, ninh mbuo yaac mv gaengh hiuv. Aeqv, ninh buangh nyei naaic dongh ninh nyei fu'jueiv wuov, ninh mbuo fu'jueiv ganh, ninh mbuo maaih ziex muoz nyei fu'jueiv. Ninh longc i dauh auv daaih maaih fu'jueiv camv nyei liuz, ninh deix fu'jueiv naaic wuov zoux wuov, dorh Yosepv, dorh naaiv Yosepv mingh maaic, mingh maaic bun mienh zoux wuov nouh liuz naaic, nzuonx daaih gorngv-baeqc nduov ninh nyei die gorngv, mbuox ninh nyei die gorngv, ninh nyei die gorngv, Meih nyei dorn faix nduov zuqc nduov hieh zoih fai nduov lomc zaangc ga'naaiv ngaatc daic mi'aqv. Liuz naaic ninh nzauh oc, mbuo buatc se gorngv mbuo doqc taux naaic nduov Tin Deic Douh nor, mbuo buatc taux Yosepv gengh nzauh haic weic ninh nyei dorn-faix dingx laaih mingh oc, ndortv mingh fai ninh laaic duqv gengh daic mi'aqv. Ninh gengh nzauh haic, zoux bun ninh nzauh haic, maaih nduov buangh zuqc mv deix sic. Ninh nyei nduov fu'jueiv ganh yaac nduov maiv horpc doic oc. Maaih dorngx nduov nouz ninh nyei youz daaih, nduov nzorng ninh nyei youz daaih liuz zoux hoic bun ninh nyei youz. Hnangv naaic ninh yaac zoux bun ninh nzauh. Hnangv ninh mbuo hmuangv doic buangh zuqc nyei yaac nduov za'gengh aqc nyei qangx. Liuz ninh mv baac naaiv benx yietc zungv Tin-Hungh benx mbenc daaih bun ninh mbuo, ninh mbuo yaac mv gaengh mengh baeqc taux naaic oc. Liuz Yosepv nyei maengc hnangv nor, Yosepv nyei maengc yaac fih hnangv nyei. Yosepv yaac nduov buangh zuqc muoz-doic gorx nzorng ninh, qiex jiez ninh bun ninh oc, qiex jiez zoux bun ninh. Yaac zuqc muoz-doic zoux doqc bun ninh oc. Zuqc ganh nyei muoz-doic dorh ninh mingh maaic bun mienh, tengx mienh zoux nouh. Mbuo jangx duqv gorngv nduov Yosepv nduov, Yaakopv yaac fih hnangv nyei, dongh ninh mingh zoux laangh nyei ziangh hoc ninh yaac mingh tengx ninh nyei ong-daa zoux nouh fih hnangv nyei oc. Liuz taux Yosepv nyei ziangh maengc ninh yaac fih hnangv nyei, zuqc ninh nyei gorx mbuo maaic ninh cuotv I^yipv Deic-Bung mingh benx nouh gauv, tengx mienh zoux nouh oc. Liuz zuqc mienh mbienv hnyouv bun ninh oc. Yosepv nyei maengc yaac zuqc nduov yietc dauh nduov hungh maac fai mbienv hnyouv bun ninh weic nduov oix hienx ninh daaih, ninh yaac maaih nduov sienx Tin-Hungh longx nyei hnyouv. Naaic se nduov ninh maaih wuonv hnyouv yiem Tin-Hungh, liuz ninh maiv muangx dauh sieqv dorn nduov ninh, liuz yaac ninh yaac weic naaic ninh yaac nduov zuqc mienh mbienv hnyouv bun ninh, ninh yaac zuqc wuonx loh. Hnangv naaic Yosepv nyei maengc ninh yaac buangh zuqc aqc nyei qangx oc, kouv nyei. Ninh benx nduov yietc dauh zoux nouh nyei mienh. Mv baac mbuo mangc oc, Yosepv maaih Tin-Hungh caux yiem fih hnangv nyei. Yiem naaiv Tin Deic Douh 39 zaang da'nyeic yiemc naaiv, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv ninh yiem ninh nyei I^yipv Mienh biauv-ziouv nyei biauv, Ziouv caux Yosepv yiem bun ninh duqv longx. Yiem Ging-Sou, Tin-Hungh maiv duqv mbuox Yosepv gorngv, Yie caux meih yiem. Mv baac Tin-Hungh duqv gorngv yiem naaiv yiemc Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh caux Yosepv yiem. Tin-Hungh zoux nyei yietc zungv bun Yosepv duqv longx oc. Mv gunv ninh benx zoux nouh nyei mienh yiem wuov, ninh zoux nyei se gorngv mbuo doqc mangc nor, ninh yaac benx yietc dauh duqv wuov benx zoux nouh, mv baac ninh zoux haaix nyungc ninh yaac zoux longx nyei, ninh longc hnyouv zoux nyei, liuz ninh zoux nyei yaac za'gengh ziangh biouv, yaac za'gengh hiaangx, za'gengh longx. Ninh nduov saeng-kuv la'haaix, ndeic la'haaix mbuo mangc nor, ninh zoux ndeic la'haaix zuangx haaix nyungc saeng-kuv yaac longx. Ninh maaih nduov Tin-Hungh nyei fuqv caux ninh, Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh, weic zuqc Tin-Hungh caux ninh yiem, Tin-Hungh zoux bun ninh duqv longx. Hnangv naaic, mbuo hiuv duqv gorngv, mv gunv ninh yiem zoux nouh nyei qangx nduov, mv baac maaih Tin-Hungh caux ninh yiem nyei. Mbuo ni, mbuo fih hnangv nyei, mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih Tin-Hungh caux mbuo yiem nyei. Se zanc mbuo maaih Tin-Hungh caux mbuo yiem, Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun mbuo nyei oc. Mbuo haaix zanc ndortv naanc fai nduov buangh zuqc sic nyei mienh maaih i nyungc jauv ginv. Bun mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo maaih i nyungc jauv ginv. Yie ganh naaiv yie buatc duqv cing nyei maaih deix se hnangv nor. Da'yietv nyungc se ninh mbuo maiv sienx ganh aengx maaih haih duqv longx aqv. Liuz ziouc maiv hnamv aengx zoux longx aqv. Ninh mbuo ndortv naanc nyei ziangh hoc, ninh mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc, ninh mbuo maiv hnamv zoux longx. Naaiv mbuo maaih i nyungc jauv ginv oc, mbuo haih ginv zoux longx fai mbuo daaih zoux waaic jienv mingh, mbuo haih maaih dorngx ginv nyei. Ninh mbuo nyungc mienh naaiv, ninh mbuo ninh maiv hnamv taux, ninh maiv hnamv taux gorngv ninh haih duqv longx fai ninh hnamv taux gorngv daaih yietc liuz hnangv nor lorqc. Yie daaih dingc hnyouv mi'aqv, yie daaih hnangv nor aqv, ninh mbuo maiv haih duqv longx lorqc. Ninh mbuo yie daaih zoux dorngc Tin-Hungh mi'aqv, Tin-Hungh mv guangc nyei zuiz bun yie aqv. Yie nduov waaic haic aqv, nduov Tin-Hungh mv guangc zuiz bun yie. Hnangv cingx jangx mbuo nduov doqc Ging-Sou, yie mbuo doqc Ging-Sou yiem nduov Ging-Sou horqc gorngv taux gorngv maaih deix naaic mbuo ganh dingc bun mbuo ganh ndaangc mi'aqv gorngv, O, yie naaiv daaih waaic mi'aqv lorqc, yie benx mienh waaic mienh, yie mv haih nduov aengx maaih haaix nyungc zoux longx aqv, zoux longx yaac Tin-Hungh mv a'hneiv aqv, nduov yie za'naaic waaic mi'aqv, za'naaic mv hnamv zoux longx mingh wuov ndaangc oc. Kungx zoux waaic jienv mingh, zoux waaic jienv mingh taux ninh mbuo nyei seix jomc. Hnangv naaic ninh mbuo za'naaic mv duqv njoux yiem ninh mbuo nyei maengc, yiem ninh mbuo nyei lingh wuonh. Liuz maaih da'nyeic nyungc se buangh zuqc aqc nyei qangx nyei, se haih jangx taux Tin-Hungh tengx, aengx jiez gorn zoux longx, zorqv banh zeic. Mv nyungc mienh wuov, maaih mv nyungc mienh maaih mv nyungc hnamv se wuov ninh mbuo haih aengx hnangv janx gorngv wuov, haih hlo mi'aqv ndaangc, haih hlo mi'aqv ndaangc. Ninh mbuo zoux haaix nyungc yaac wuov aengx haih longx jienv mingh. Maaih deix ninh mbuo gorngv fu'jueiv wuov, mv maaih domh mienh nyei fu'jueiv wuov, ninh mbuo maaih i nyungc, maaih i nyungc mienh. Maaih nyungc naaic ninh mbuo hlo daaih ninh mbuo za'naaic benx wuov, hnangv gorngv benx wuov mienh waaic mienh mi'aqv. Ninh mbuo daaih yiem wuov ndau jauv-hlen mingh zoux zaqc nimc nyanc fai mingh zoux mv benx nyei jauv. Yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo heuc benx gang oc. Mv hiuv duqv ganh norm deic-bung mbuo nyei waac hnangv nor gorngv, naaiv se benx wuov ceux lunc nyei fu'jueiv, ceux lunc nyei mienh, zoux waaic nyei mienh, se wuov benx mv nyungc mienh mi'aqv. Mv baac maaih nyungc fu'jueiv dongh wuov ninh mbuo doh naanc nyei ziangh hoc ninh mbuo mv maaih mienh tengx, ninh mbuo mv maaih mienh tengx ninh mbuo, mv baac ninh mbuo ganh haih tengx ninh mbuo ganh. Ninh mbuo hnamv taux gorngv ninh mbuo buatc domh mienh, buatc mienh deic-bung haih zoux cuotv banh zeic deix, ninh mbuo ganh ninh mbuo yaac haih aengx zoux cuotv banh zeic. Ninh mbuo haih goiv hnyouv daaih zoux banh zeic, zoux longx. Bun mbuo hiuv duqv gorngv maaih i nyungc jauv ginv oc, yiem mbuo ganh dingc. Mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc wuov aqc nyei qangx naaic, mbuo oix zuqc dingc gorngv mbuo lorz Tin-Hungh fai, fai mbuo daaih wuov ei mbuo nyei za'eix, ei mbuo nyei hnyouv hnamv hnangv, mbuo mv zoux wuov ei Tin-Hungh aqv. Hnangv naaic naaic bun mbuo hnamv jienv ndaangc oc, bun mbuo hnamv gaax mbuo nyei ziangh maengc naaic mbuo buangh zuqc aqc nyei qangx naaic mbuo lorz Tin-Hungh fai, fai mbuo mingh bangc wuov mbuo nyei haih nziaauc doic bun za'eix mbuo fai bangc wuov mbuo ganh nyei za'eix fai zoux, mbuo zuqc wuov. Se gorngv mbuo lorz mbuo nyei haih nziaauc doic, mbuo nyei haih nziaauc doic longx wuov deix, ninh mbuo yaac haih bun wuov longx nyei za'eix mbuo. Mv baac se gorngv mbuo lorz zuqc duqv waaic nyei mienh, wuov ninh mbuo yaac haih bun waaic nyei za'eix mbuo oc. Cuotv liuz Tin-Hungh, mbuo mv bangc Tin-Hungh, mbuo mv zoux haaix nyungc mbuo yaac mv haih zoux mv cuotv, mbuo zoux nyei yaac mv haih wuov hiaangx mingh wuov ndaangc, hlo mingh wuov ndaangc oc. Liuz jiex mingh Tin-Hungh ceix fuqv bun Yosepv nyei jauv oc. Mbuo buatc Yosepv buangh, Yosepv yiem ninh nyei maengc ninh buangh zuqc nzauh, ninh buangh zuqc aqc, ninh buangh zuqc mienh zoux doqc bun ninh, ninh nyei muoz-doic zoux doqc bun ninh. Hnangv naaic, yiem naaiv mbuo yaac buatc nduov Tin-Hungh ceix fuqv bun Yosepv yiem 39 zaang 3 yiemc wuov. Ninh yaac duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv camv weic ninh sienx wuonv Tin-Hungh oc. Hnangv naaic douc jangx mbuo buatc Tin-Hungh zoux bun ninh duqv mv deix fuqv, ninh zoux haaix nyungc yaac nduov hiaangx jienv mingh, longx jienv mingh. Hnangv naaic, mienh yaac mangc duqv buatc Tin-Hungh yiem mbuo zoux nyei gong fai wuov yangh nyei ziangh maengc oc. Se gorngv mbuo doqc mangc wuov yiem da'faam wuov nor, nduov ninh gorngv taux gorngv ninh nyei gong-ziouv buatc ninh zoux duqv longx, buatc ninh zoux duqv longx nor, nduov ziouc nduov bun ninh duqv zoux jien, zoux ginv ninh daaih, heuc ninh daaih zoux ginv, zoux jien, yietc dauh jien. Hnangv naaic ninh se duqv Tin-Hungh nyei fuqv weic ninh benx nouh, mv baac yiem benx nouh nyei qangx ninh yaac duqv Tin-Hungh ceix fuqv daaih aengx benx yietc dauh nduov bieiv ginv gunv taux nduov yietc dauh hungh nyei yietc zungv nyungc-nyungc. Ninh yaac maaih hatc maaz, ninh yaac maaih qaqv, maaih ziex nyungc hlo nyei nduov. Yiem Yosepv nyei qangx naaiv nduov, Yosepv yaac zieqv duqv Tin-Hungh mbenc daaih. Se gorngv yiem 4 zaang, 45 yiemc, 4 zaang, 4 yiemc, 45 zaang 4 yiemc mingh taux 8 yiemc yaac gorngv taux gorngv nduov Yosepv yaac maaih qiex jiez Tin-Hungh yaac maiv nimc win. Ninh maiv qiex jiez Tin-Hungh oc. Ninh buangh zuqc nyei deix yietc zungv ninh maiv qiex jiez Tin-Hungh. Ninh yaac maiv nimc un wuov taux ninh nyei gorx mbuo. Ninh duqv zipv nyei yietc zungv se wuov benx wuov ninh duqv ninh mengh baeqc taux gorngv naaiv Tin-Hungh mbenc daaih nyei za'eix bun ninh duqv buangh mv deix yietc zungv nyei sic. Mv baac ninh mengh baeqc gorngv naaiv se benx Tin-Hungh nyei za'eix mbenc daaih bun ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo oix zuqc buangh nyei sic yiem wuov ndaangc se ninh mbuo buangh zuqc ngorc nyei jauv. Naaiv se benx wuov njoux ninh nyei hmuangv doic, njoux Yaakopv mbuo nyei hmuangv doic, njoux ninh mbuo ganh nyei muoz-doic. Liuz mv zeiz gorngv wuov Saadaan mingh morh linc ninh mbuo zoux bun ninh mbuo lunc fai hmuangv doic waaic fai, mv baac Tin-Hungh nyei za'eix dorh Yosepv, longc Yosepv nyei ziangh maengc mingh wuov ndaangc mbenc daaih nyei za'eix bun ninh mbuo haih duqv longx, haih duqv wuov njoux cuotv ninh mbuo yietc zungv hmuangv doic nyei wuov maengc oc. Yiem naaiv mbuo buatc taux Yaakopv nyei hmuangv doic yaac duqv njoux cuotv yiem naaic buangh zuqc domh ngorc nyei qangx. Ninh wuov Ging-Sou camv nyei, yie cingx daaih mv mborqv njiec naaiv oc. Se gorngv mborqv njiec nor camv nyei nor, ninh wuov yie mv mborqv, ninh wuov yie fiev jienv njiec naaiv daaih bun meih mbuo ganh ninh wuov maaih qangx koi mangc oc. Yie gorngv cou nyei ninh wuov naaiv mbuox meih mbuo. Liuz nor, jiex mingh gorngv taux deix ninh wuov, nzamc taux deix ninh wuov muonc nyei jauv oc, se ninh wuov Tin-Hungh hiuv duqv ndaangc mbuo nyei sic oix mbenc cuotv, oix benx cuotv nyei jauv. Naaiv mbuo hiuv duqv, mbuo yaac wuov ndaangc mbuo mv hiuv, mv baac Tin-Hungh hiuv nyei. Mbuo wuov ndaangc mbuo oix buangh haaix nyungc, Tin-Hungh yaac hiuv nyei. Tin-Hungh mbenc ziangx longx nyei jauv bun mbuo nyei. Se gorngv mbuo gan longx Tin-Hungh, da'nyeic Tin-Hungh yaac, Tin-Hungh nyei Singx Lingh yaac caux mbuo yiem oc. Mv gunv mbuo yiem haaix, mbuo zoux haaix nyungc, mbuo yiem haaix norm bouc, haaix norm qangx, yaac fih hnangv nyei maaih Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem. Tin-Hungh mbenc ziangx longx haic nyei za'eix bun mbuo. Ziex nzunc mbuo mv mengh baeqc hnangv naaiv nduov, Yaakopv nyei hmuangv doic nor, ninh mbuo mv hiuv duqv, mv mengh baeqc taux Tin-Hungh mbenc nyei. Taux nqa'haav laai ninh mbuo duqv zipv nyei, ninh cingx daaih hiuv duqv, cingx daaih mengh baeqc taux gorngv naaic benx Tin-Hungh nyei za'eix mbenc bun ninh mbuo oc. Hnangv naaic mbuo yaac oix zuqc zieqv duqv Tin-Hungh mbenc daaih nyei za'eix. Mbuo haaix zanc dongh mbuo zipv duqv Tin-Hungh nyei fuqv, mbuo cingx daaih jangx taux Tin-Hungh mv zeiz. Mbuo zipv duqv Tin-Hungh njoux mbuo, mbuo cingx daaih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix. Hnangv naaic mbuo haih duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv se jiez gorn wuov bungx hnyouv Tin-Hungh. Mv gunv mbuo yiem haaix norm qangx, mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, buangh zuqc haaix nyungc aqc nyei qangx, mbuo yaac nduov bungx hnyouv Tin-Hungh. Jiex mingh mbuo yaac nduov oix zuqc zoux horpc Tin-Hungh, maiv gunv yiem haaix norm dorngx oc. Hnangv naaiv mbuo buatc nduov Yosepv nyei ziangh maengc, mv gunv ninh yiem aqc nyei qangx, ninh benx nouh nyei qangx, ninh yaac nduov maaih sienx fim wuonv nyei yiem Tin-Hungh. Ninh yaac nduov zoux longx nyei, zoux horpc nyei. Se gorngv mbuo hnangv jangx mbuo gorngv nor, mbuo haih ginv zoux longx fai mbuo haih zoux waaic. Se gorngv mbuo benx nduov doh naanc mienh fai mbuo ndortv naanc nyei ziangh hoc, mbuo nduov buangh zuqc nor, mbuo maaih qangx mbuo haih, mbuo zuqc ginv oc, mbuo ginv aengx zoux longx fai mbuo daaih nduov cin ninh waaic mi'aqv ndaangc. Naaiv mbuo zuqc ginv, jiex mingh nduov zuqc zaangv mbuo nyei sienx fim gan longx Tin-Hungh, dongh mbuo yiem jienv aqc nyei qangx. Mbuo zuqc zaangv mbuo nyei sienx fim, mv bun mbuo sienx fim ndortv. Yie sienx gorngv maaih ziex dauh ih zanc nduov nziex haiz hnyouv namx, maaih nduov buangh zuqc mv deix sic daaih mbuo haiz hnyouv namx hnyouv nzauh liuz mbuo nziex haih bungx ndortv Tin-Hungh. Mbuo yaac mv duqv zoux leiz-baaix, mbuo yaac mv duqv juangc jienv gapv yiem leiz-baaix dorngh. Hnangv naaic mbuo nziex mbuo maaih qangx mbuo haih bungx ndortv Tin-Hungh, maaih qangx mbuo haih nduov sienx fim haih nduov mau jienv njiec, bun mbuo nduov jangx jienv oc. Mv gunv mbuo ganh yiem biauv fai yiem haaix, mbuo ganh ndorm muonz mbuo ganh yaac zuqc doqc Ging-Sou, mbuo ganh yaac zuqc nitv Tin-Hungh. Yaac ih zanc mbuo yaac maaih buangh doic yiem naaiv online naaiv oc, yiem finx naaiv. Hnangv naaic mbuo maaih qangx mbuo haaix nzauh haaix ndoqc, mbuo lorz doic yiem naaiv yaac fih hnangv nyei, mbuo lorz Tin-Hungh, lorz mbuo nyei Tin-Hungh nyei doic orn mbuo nyei hnyouv. Se gorngv mbuo ganh mv haih doqc Ging-Sou, mbuo yaac haih caux mbuo nyei doic gorngv waac, gorngv Tin-Hungh nyei jauv orn mbuo nyei hnyouv. Haih tov mbuo nyei wuov jiu-baang mienh muoz tengx mbuo daux gaux orn mbuo nyei hnyouv. mbuo mv dungx hnyouv namx hnyouv nzauh weic mbuo mv buangh mv deix yietc zungv sic. Nduov wuov ih ndorm jiex nyei se bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yietc zungv oix zuqc nduov wuov gan longx Tin-Hungh. Mbuo yaac mengh baeqc taux gorngv Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem nyei. Hnangv naaic nduov wuov ih ndorm nyei Ging-Sou nyei waac nduov wuov gorngv nzengc mbuo naaiv nduov wuov gorngv nangv nyei oc, bun mbuo yietc zungv duqv hiuv taux gorngv Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem. Liuz, tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix loc bun yietc zungv mienh muoz-doic maaih baengh orn nyei miuc ndaangc, bun mbuo yietc zungv aengx juangc jienv dinh norm leiz-baaix bun mbuo aengx duqv buangh oc. Hnangv naaic mbuo yietc zungv daux gaux oc, daux gaux guon norm ziangh hoc oc. Yie mbuo ceng Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv, ceng meih, taaih meih. Tov Ziouv Tin-Hungh caux yie mbuo dongh yiem. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, ih zanc norm ziangh hoc norm qangx yie mbuo dauh dauh mienh muoz-doic zungv buangh zuqc aqc nyei qangx, buangh zuqc nduov wuov ziex nyungc baengc nyei jauv, buangh zuqc nzauh nyei domh nzauh domh ngorc fai maaih qangx nduov wuov yie mbuo ndoqc fai. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo sienx gorngv Ziouv Tin-Hungh caux yie mbuo dongh yiem hnangv Ging-Sou gorngv mbuox yie mbuo nor, Ging-Sou nyei waac mbuox yie mbuo nor, nduov wuov meih zanc-zanc caux yie mbuo yiem, mv gunv yie mbuo yiem haaix fai zoux haaix nyungc, meih yaac gunv goux yie mbuo, meih yaac caux yie mbuo dongh jauv yangh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv Tin-Hungh beu jienv mienh muoz-doic yiem go yiem fatv yietc zungv. Tov Ziouv Tin-Hungh caux yie mbuo dongh yiem. Yie mbuo zanc yie mbuo guon norm ziangh hoc yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei singx mbuox. Aamen.